Apu. King lagyu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibiebie ke sana kapilan man, antimo tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, dala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me ing yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, paglualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, Lawen me iting yatung tilpakan mu, iyatyat mung gamut mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklod ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alampat na ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusup makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan, pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramentu ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ba mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga na ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne't pasiknangan ing Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu tahimik tang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad ta pu. ning tulang ku, Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Iyak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus Ama mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king ngala. Ipakit me ing anak mu, anung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Miyerkules ning kawalu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kapigaganakan kang San Agustin ning Canterbury. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Arnie F. Serrano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Good morning. Morning pu, Among. Ding mikakapatad, ban katabebe tayang matampang a pagmasusi king banal a Eukaristia, aminan tala pangeni at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang lulugud karing malugud king kabiasnan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king ding e laban kekatamu para kekatamu la, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magkalub king kabiasnan a mamungang dakal a kayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, ing lugud mu kapilan man e kukupas. Pakiramdaman mu sa ing panigapu mi, ilisya mu kami king panganib at ipagkalub ing sabla ming pamangailangan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Uling balu yu nung nanu ing meging bayad ning pangatimawa yu ketang bie alang kabaldugan a amana yu karing kekong pipumpunan. Ing meging bayad na e ya metung a bage a malyaring milako ulaga, antimo ing gintu o ing pilak. Mitimawa kayu king alang kasing ulagang sakripisyo nang Kristo, a mengaring metung a biserong tupang alang dungis o nanumang kapintasan. Pinili na ne ing Dios bayu pa melalang ing yatu, at mipakilala ya king panaun a kasalukuyan alang-alang kekayu. King kapamilatan na, maniwala ko king Dios, a pepasubling mie keya at pepaligaya keya. Inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapamisan ngan king Dios. Ngening ikwa yung melinis king kapamilatan ning pamanupad yu king katutuan, at ikua yung mikatapat a lugud karing kapatad yu king kasalpantayanan, manatili ko sanang mikakalugud kambe ning kabilugan yung pusu. Pablasang kapamilatan ning mabie at alang anggang amanu ning Dios, mengabait kong pasibayu, antimong anak ning pengaring alang kamatayan, at e king pengaring ating kamatayan. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ding sablang tau mengari la king dikut king parang, at ing sablang kamalan da mengari mu king sampaga na. Ing dikut lalangi, at ding sampaga na mangatanggal la. Dapot ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keyalang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu karin na ka pakabsian. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tungtunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, atilu king dalan paukyat Jerusalem, mumuna i Jesus karing alagad na. Ding alagad, mipmulang kapikakunuan, at ding taung tutuki kaya tatakut no man. Misan pa, kewa ne nong Jesus ding 12 alagad at sinabi na karela ing mapalyari kaya. Lawan yu, ngana karela, paukyat tamu Jerusalem, at karin ing Anak ning Tau miyabie ya karing pamuntuk ding saserdote at eskriba, at ulan ding mate, at ibie re karing pagano. Deti panyunu re, pagluran de, pamatpatan de at paten. Dapot kaybat na ning atlung aldo, subli yang mie. Linapit la kang Jesus di Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at ngara, Maestro, atin keng buring aduan keka. Nanu ing buri yung aduan kanaku? Nganang kinutang karela. Mekibat la, Nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu seng makalukluk keng mingatba keka. Sinabi nang Jesus karela, E yu balu ing aduan yu. Apibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ku? Malyari ko kayang paminyag kalupa na ning binyag a paminyag da kanaku? "Malyari kami," ngarang mekibat. Sinabi nang Jesus karela, "Ing kasakitan a pibatan ku tune pin pibatan yu, at mabinyag kayu king binyag a ikabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan o kaya king kaili. Ding luklukan a sasabian yu, sasadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti." Inyang dimdam da ring 10 alagad iti, mimua la kari Santiago at Juan. Uli nita, pepalapitan no ngang Jesus kaya at ngana, "Baluan yu king ding pagano giginuan do ring bibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan ila ring mapapamintu. Kekayu e makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya karing aliwa. At nung ing metung kekayu buri na ing maging mumuna, maging alipan de ring sabla. Uling agyang ing Anak ning Tau e ya dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu. At idaun na ing bie na king pangayatbus ding dakal." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the morning. Morning po. Alam niyo po, sa sports, masakit ang maging number 2. Sa mga nakikita kong mga finals, kung minsan umiiyak yung natalo sa finals, yung nag-second lang, no, either basketball, tennis, volleyball. Parang masakit na number 2 ka lang. Kasi ganun na lang, ikaw na eh, number 1 eh. Siguro ganyan, no? Kasi gusto nating tayong ang nasa pinakataas, on top, no? Sino bang gustong maging number 2 lang? Dapat number 1, no? At ito nga pong ating ebanghelyo ngayon, no? Itong mga alagad, yun ang kanilang, itong dalawang alagad, yan ang gusto nilang mangyari, na silang maging number 1. At hindi lang pala silang nangangarap na maging number 1, sila lahat gusto maging number 1, no, sa kaharian ng Diyos, no. Akala nila yung doon tsaka rito pareho din, no? Kailangan ikaw ang on top, no? Pero ito yung naging pagkakataon sa Panginoon para i-seminar niya, i-orient niya ang mga alagad niya ukol sa karangalan, no? Ang karangalan para sa Panginoon, hindi yung ikaw yung pinakamakapangyarihan, ikaw yung pinakatanyag at kinikilala, kundi ulit, ito magandang paalala sa ating lahat, ay ang tinitignan ng Panginoon ay ang kakayang maglingkod, no? At ang ginawa niyang pinakahalimbawa, siya mismo, no? Dahil dumating siya, sabi niya, hindi para paglingkuran, kundi siya, para siya ay maglingkod. No? Kung minsan po sa atin, eh, halimbawa, yan, no, tayo, mga LECCOM, AMHC, ako, pari, no? Ang ano natin, eh, pinaglilingkuran natin ang Diyos. Actually po, nung di ko makakalimutan, nung papasok pa lang ako ng seminaryo, ang tip sa akin ng mga seminarista na nakapasok na, basta pag in-interview ka, pag tinanong ka ng pari, nag-interview kung bakit gusto mong magpari, sabihin mo, gusto mong paglingkuran ang Diyos. Ganyan po yung, ganyan yung classical eh, no? Classical na feeling natin, tayong mga nandyan sa simbahan, pinaglilingkuran natin ang Diyos. No? How beautiful, no? Di ba? Pero kung tutusin po, kung titignan natin maigi, it is the other way around eh. Ang Diyos ang naglilingkod sa atin. Ang Diyos ang nag-aalaga sa atin, hindi tayo. No, hindi tayo. Binibigay ang lahat ng ating pangangailangan. No? Iniingatan na hindi mapahamak, di ba? Binibigyan pa tayo ng mga anghel. Oh. Siya ang tunay na nagseserbisyo sa atin, hindi tayo. Sabagay, hanin yang serbisyo natin, gayong siya'y perpekto na. Hindi niya kailangan ng anumang paglilingkod natin. Hindi, dahil hindi naman siyang nangangailangan sa atin. Tayo ang nangangailangan sa Kanya. Kaya maging ang paglilingkod natin sa Kanya ay biyaya para sa atin. Hindi ito pinagyayabang, no? Hindi ito parang dahil magaling tayo, kundi it's out of His love for us. Bilang paglilingkod niya sa atin, no? Kaya hinayan tayong paglingkuran natin siya. Kaya isang malaking karangalan nga, no? Isang biyaya sa atin na pinaglilingkuran natin siya. Sabi nga, hindi siya ang nakikinabang dito. Tayo ang nakikinabang sa paglilingkod natin. Amen. Malu kami ngang kabilian, ing kekaming darananan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aini tamu, Ginu, ing paligayan, aini tamu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun ning balayan mu keka, kaniting kapiestan nang San Agustin ning Canterbury. Mananu sanang deting ain iatad da kekaming saup a tutu ming pagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabay me ing banal a kapulungan king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang pamanalangin, ban maging mabie lang tanda ning maligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan yu iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan yu iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Lalu-lalu na ing talasuyu mung i Among Fernando, kambe nang Amelia at Rosalinda. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang miyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Amayang Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Kung mikakapatad, masyang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Busal ning pangisnawan, ing pagdulapan mu ika, kaladua kung tutung mau, king lunus at king ganaka mu. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binye mu, tinggap kung manyaman king lub ku. Uling kanakung kababan, ya ing keka namang degulan. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Siklaud kayu pu, panalangin a kapasalamatan. Itamu ngan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan ne ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananasanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit, ita ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang iting Eukaristia pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak. Saupan mu kaming sumulung king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw po. Maraming salamat.